aja kayak pintu angkot. Iya nih, Darmi dari tadi siang keliling-keliling nyari makan di rumah temen. Ya ampun Darmi, lu kan cantik pakai minta makan di rumah orang. Lagian makanan rumah. Ya, ayo pulang. Mbak Mina. Pada mau kemana? Ini mau jualan sayur ke pasar di kota. Oh, tumben nenek sama Ima ikut. Nenek nggak ikut, nenek mau nyuci. Oh, Nek, daripada nyuci, ih, tangan nanti pada jelek, mendingan perawatan kecantikan di ayah kita main di pedi, kita krimbat, kita totok wajah, yuk. Aduh, nenek nggak ngerti gituan. Mana ada duit buat makan sehari-hari aja susah. Ya, kan ngebon juga bisa, tenang. Kebun dari mana? Sayuran kayak beginian aja nih metik di hutan yang gratisan, kagak punya kebun. Lucu ya nih wanita, maksudnya itu bukan nguli di kebun, ngebon itu tuh ngutang gitu. Oh, Lagi nganggur ya? Kok jadi ketahuan begini sih? Bukan Ima, udah deh terserah Ima deh, apa yang dipikiran Ima aja. Main aja sama Upit ya, Upit di dalam loh, kagak ada temennya. Ntar nyak panggilin Upit, Upit, ada si Ima nih. Ima, ayo sini main, sini. Nyak, nggak ikut ke pasar ya? Iya nggak apa-apa, sono main aja tuh sama Upit. Ayo mau pulang dulu ye, mau nyuci. Oh iya udah deh ya. Udah dulu ye, hati-hati Nyak. Iya. Mampir ya. Ayo ya, masuk. Udah deh ntar kalau Aye punya duit, Aye mampir ke sini ye. Hai hai. Iya, sekarang Aye mau ke pasar nih. Udah siang, takut nggak ada yang beli. Semoga laku ya. Iya. Abis itu ke Aye. Iya. Nyak, aku tadi makan di rumah Upit. Kue enak banget. Ya Allah Upit, makasih ya Pit, baik banget. Iya, sama-sama Nyak. Aduh Nyak, lama banget sih di pasarnya. Ngapain aja sih, lapar nih. Dagangan emak lama lakunya. Makanya Nyak, jualan tuh jangan sayur aja. Motor kek, mobil kek. Nak, kita boleh lapar, tapi kita harus tetap waras. Masa emak disuruh jual motor, mobil, terus jual apa? Pulau, jual pulau. Emak mana ada modal jual motor, mobil, yang boten-boten aja sih. Darmi, hidup ini harus disyukuri. Nek, bosen tau nggak? Kalau nggak disuruh bersyukur, disuruh sabar. Gak ada nasihat lain apa? Darmi ngomongin diri sendiri. Emang kamu mudeng kalau dinasehatin yang lain? Kaya dan miskin itu adalah ujian dari Tuhan. Nyak, Nyak tuh kurang gigi dalam berjualan. Nyak jualan pakai kaki yang pakai tangan, bukan pakai gigi. Maksudnya usahanya tuh harus lebih keras lagi. Udah sana, masuk, masak, lapar nih. Darmi. Cermin udah kotor banget, harus dibuang jauh-jauh nih. Hih. Darmi, keluar nak, ibu sudah masak. Iya bentar Nyak. Ima, Mak, masuk, masakannya sudah siap. Ima mau duduk sini. Ima jangan duduk sini ya, ini buat kakak. Nanti aja tunggu kakakmu. Nyak, kalau ke pasar beli cermin baru ngapa? Ini cermin udah kotor banget, bikin muka ayah yang cantik jadi jelek. Hih, nak, sini makan. Nenek sama ademu sudah menunggu dari tadi. Kamu pasti lapar kan? Ayo cepat makan. kamu berisik. Kakaknya berisik, suka marah-marah. Nak, akhir-akhir ini sayur-sayuran di hutan berkurang. Mungkin banyak orang yang mengambilnya juga. Bilang aja Nya tuh males kan? Besoknya nggak akan males lagi. Sekarang kamu makan dulu aja apa yang ada. Biar laparmu hilang. Hilang selera makanku, Nya. Lihat dong, ini dari kemarin sayur tempe tahu. Itu mulai dimasak. Kali-kali daging kayak ayam kayak gitu. Darmi. Maaf ya buka, dilipet aja ke pintu angkot. Iya nih, Darmi dari tadi siang keliling-keliling nyari makan di rumah temen. Ya ampun Darmi, lu kan cantik pakai minta makan di rumah orang. Lagian makanan di rumah kagak enak. Ya udah, kapan-kapan rumah Ampo aja makan ya, oke? Oke. Dari mana, Pok? Nih, abis ngeriasin penganten. Loh, Pok kagak jadi tukang rias keliling lagi? Kagak, capek jadi tukang rias keliling, bawa koper, pakai payung. Empok kalau lewat anak-anak pada keluar. Pada bilang sama nyaknya, "Nyak, tanggapin topeng monyet." Dikira empok topeng monyet. Nih, empok bilang nih, Darmi kan udah cantik nih, ya kan? Mendingan Darmi belajar dandan biar cantik. Ah, kagak ada duit, Pok, buat beli peralatan makeup. Nih apaan? Jual aja tuh. Sayang ah dari babe. Ya ilah, tibang satu mah kagak kenapa-napa. Satu dijual bisa beli peralatan make up, ya. Gimana deh? Nanti kalau Darmi dandan cantik, cetar setiap hari, ya kan? Ntar Darmi disukain sama anak orang kaya. Anak orang kaya yang suka sama Darmi dikasih duit balik modal. Ah, tapi di kampung sini mah kagak ada orang kaya, Pok. Pok punya ide. Bagaimana kalau kita cari anak orang kayanya di kota? Besok kita ikut sama nyanyi Darmi ke kota sekalian ke pasar. Nah sebelumnya subuh-subuh Darmi ke sini. Ntar empok dandan biar cantik. Iya deh. Nyak. Berisik banget sih kayak motor rek-rekan. Apa sih? Nyak, besok Aye boleh dong ikut ke kota. Lah, tumben. Ada angin apa nih? Angin topan. Lah, Nyak, pengen tahu aja. Lah, emang Nyak kagak boleh tahu apa? Darmi kan anak Nyak. Pokoknya Aye ada urusan di kota. Kalau Nyak nggak mau nganterin Aye, Aye pergi sendiri. Jangan. Ntar Nyak kehilangan anak Nyak yang tompelnya di sini. Aye sih kalau diculik biarin aja. Apalagi kalau yang nyulik orang kaya. Saya pasrah dah. Ya Allah Darmi, pikiran lu kaya aja. Loh, emangnya ngapa? Masalah. Aye tuh capeknya jadi orang miskin. Susah. Kalau Nyak mau kayak gini terus, silahkan. Tapi kalau Aye, no way. Perasaan pas gue hamil dia kagak ngidam apa-apa dah. Kenapa kelakuannya begajul kayak begini sih? Kehidupan memang selalu kayak begini. Assalamualaikum, Pak Umi. Pak Mina, kenapa? Darmi ada nggak di dalam? Ada, abis saya rias. Baru dirias? Heeh. Kemarin dia ngomongnya sama Aye mau ikut ke kota. Nah entu, dia subuh-subuh datang ke saya minta diriasin. Sekalian saya mau ikut ke kota beli lipstick sama bedak, udah habis. Oh ya udah kalau kayak gitu, ayo kita pergi ke kota sekarang. Kalau siangan dikit ntar dagangan Aye nggak laku. Coba, Empok tutup mata dulu. Lihat hasil makeover saya ke si Darmi, oke? Come on guys, tunjukkan pesonamu. Ah, buka matanya, Mbak. Lihat. Wah. Amazing kan? Amazing bingit. Coba. Cara ngomongnya gini nih. Amazing bingit. Amazing bingit. Jadi yuk kita ke kota. Ntar pasti semua orang yang ada di kota bakalan kagum sama kecantikannya si Darmi. Siapa dulu yang make over? Umi Sumiati jempol hitam sikut burik si Julai Julai. Aku kan make overnya Beyonce alias Bibi Ance. Mau kemana? Mau ke Komdak. Ke Komdak mau perpanjang SIM. Ya mau ke kota lah. Yaudah, yuk kok. Bentar, bentar, bentar. Upit, Upit, Pit, sini. Pit, Nya mau pergi dulu. Upit jaga rumah ya. Ajak main aja si Ima. Jangan lupa diajak makan. Oke, Nya. Emang Nya masak apa? Orek-orek karet gelang. Oke, girls. Oke, my big girl. Ayo. Ayo.